Gle, vihar. Sve on govori ispod vetrete. Pomoći pa nasigno tam. Da nije tako čudno. Ovo Peć. videli. Ma malo videli. Avgust. Aha. Ček je skoro van zapela. Sve po strani. Moja butan ob drovo. Drovo sam gre. Pa imbus. V redu? Ajde sem se ga malo navadil za skoči. Da ga jaz gor potegnem. Samo 29 solarje. Še dva gresta. Čak. Kaj tak? Da. Dobro, rata, veš. Da gre. Daj desno.
Gle ne! Tam, ko ven prideš, počakaj. Kul. To gre pa zdaj lažje, ne? A ne? V drugo. Stokice pa to. Pa ful manj zmatrana, ne? Ful manj. Zdaj smo 3-4 smo prevozili v šusu. Ja. Tako da super, super. Trši kolo je ful boljši. Pa dobro, ne samo to. Zdaj tale prvo pedal do konca nastavljamo. O, pa spet jaka. Kdo? It's okay. Je spet je ven zapeljal. Ja, gor. Je v vinku. Lažji v drugo, a? Spektakularno. Lažji sam bolišče. Sam stari, kako je pa easy. Kako je pa fajn loviti folk. To je alergija. Ne, pukno sem. Pukno? Ja. A se vidim čisto mazen? Pa si vrejo? Ni nič, ni krvi. Ščitniki so naredili svoje. Zdaj sem pa skalo gledal predvsem. O, beda. Ne smeš skale gledati, kaj tega greš. Odnesel, ne. Ej, loviti folk. Tam so bili prepočasni. Super so bili, zato ker jih je bilo treba ujeti, ker si rabo čez za to. Pa všeč mi je bilo to, da ko greš skozi bando, je ful dobro, ko imaš oporno točko. Daj. Čau. Ja, stavlja. Še je vse v redu. Sploh ne vem, kaj se je zgodilo. V bistvu ne znam povedati, zakaj sem puknil. Sprem konc, zadnji konc. Tam neki pošvek me je postavil. Prej. Zdaj prav vem, sem gor. Če prijemo dol, boš dal to dol. Kaj? To. Nosilc. To nima veze. Je. To, če prepadco je lahko... Veš kaj je, če ti gre to kle po facija, pa kle te lahko ful poškoduje. Jaz sem si nos zlomil na balanci na kroski, tole ti pa razriješ v oči. Če ga ne uporabljaš, je tem bolj za. Pa se imaš v 2 minutah ga dol. Ja, to je. Smo? Samo. Sorry. Smo? Tipi! Pojď, no. Zdaj spušči iz te bande ven.
temelj bande. Bolj na smut.
Ej, kaj gej? Kaj gej? Vrata. Da? Vrata. Gej. Ha? Pilca, gej. A ja. Hod, ne vem, gej. Kaj pa naredi? A ja, veš kaj je to lahko? Kaj prilov. Se pravi, koliko grejo dol vilce. Awesome.